Ассаламу алейкум, бусурман къумукъ халкъым. Сизин барыгъызны да етишип гелген сыйлы Рамазан ай булан къутлайман. Шу Рамазан айда къылажакъ намазларыгъызны, тутажакъ оразаларыгъызны, этежек оьзге тюрлю ибадатларыгъызны Есибиз Аллагьу Таала оьзю къабул этсин. Сонг да, Москвада «Рамазан чатыр» деген гьаракат оьтгерилегени бир нече йыллар бола. «Къумукълар» деген Москвадагъы яшёлюмлени бирлешивю шо «Рамазан чатыр» деген гьаракатда бу йыл ортакъчылыкъ этегени экинчи гезик. Биз шолагъа шо ифтар ачылывда, шо гьаракатында уьстюнлюклер, оьрлюклер ёрайбыз. Июнь айны 12-синде шонда къумукъланы гечеси болажакъ. Шонда ортакъчылыкъ этмеге бары да къумукъ халкъны чакъыра туруп, «Къумукълар» деген Москвадагъы бизин яшёлюмлени бирлешивюне оьрлюклер, уьстюнлюклер ёрайман. Бары да халкъны бир дагъы керен етишип гелген Рамазан ай булан къутлайман. Сав болугъуз.